Nɛ mac bi ŋuɛlɛ dɔ bɛr. Ɛn mɔ. Kuoth ni mɔ. Ya. Ya, luaciri. Luaciri. Ya, iko. Ɛn mɔ. Kuoth ni mɔ. Ya. Ya, luaciri. Malɛ canɛ min share kɛ pɛth mi tëëkɛ ram tɛɛ guɔ. Yɛn ni te Gambɛla wäkä mi ni ŋa kɛ kui̱c mi kɛ lo cuay nin. Tëëkɛ video banɛ guic kɛɛl kä ba luɔc yɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bia te guic dee guɔ. So ba play kɛ bi kɛ telephone dɔŋ. La video mɛ. Mɛn jɛ guic kɛ lɛw bieni kiɛn di jäl kɛ kɛ diaal kɛ bieni South Sudan. Kɛnɛ bieni pol in nyin Gambɛl. A jɛn dee diɛn nɔmɔ jɛn dee cual luaciri. Team 2. Luaciri. Luaciri. Liɛŋä jɛ, ani jɛ liɛŋä dɛ. Video mɛ kuɛ share. Ji̱n jäl kɛ kɛn diaal kɛ nyin South Sudan kɛn diaal. Jäl kɛ kar fi ji̱ni. Kɛ kilacni, ɛ jɛn dee jiɛn nɔmɔ, jɛn dee jɛ lat yɛ ci ben. Ci gar kɛl jiök video mɛ cua yɛ lät ɛ jɔm cɛ wä cɛn bi lat ɛ jɔm. Mi lon wä cua yɛ lät kä social media, ci kɛn lat kä social media kui̱c kɛn. A jɛn dee jɛ pay nyiŋ ɛn a ki täŋ. Nɛn ɛ mɛ di jäl kɛ kɛ tɔ. Gɛcɛ kɛ kɛn diaal. Kɛn ci kɛn wä ji̱n refugee ji̱n i̱ gɛ thuk. Jɛn lat kɛn ɔ. Diɛw jɛn bɛ ku lɔcdun ti lat i̱ yɛ. Ɛn bɛ ku lɔcdun ti lat i̱ yɛ. Lani a jiök ni ti cikɛ ben kɛn diaal. Ca lat yɛ lɔŋ. A jɛn dee diɛn ɛn ɛmɛ kɛn diaal. Nɛnɛ ŋot pek diɛn kɛn ni ben kɛn diaal. Kɔk ni di kur ŋuan kɛn diaal ti ca nööŋ kɛ South Sudan. Nööŋ kɛ rɛy a buɔbɛ kɛ rɛy gɔk. Mɛ di jälɛ kɛ kɛn diaal bäkɛ kɛ jɛn guamɛ kɛ lo̱k. Kä thil mi alɛ nɛnɛ garam mɔ jälɛ kɛ bi puɔl inɛ. Police Gambɛl. Ŋa̱cä ni puɔ̱nydɛ garam mɔ, gar ni pay wuɔtɛ. So a luɔc jɔk nyɔk bian ɛn. Yɛn ɛn. Gar dan pay wä la tɛn ɛ commission. Mɛn ɛ pal waŋdun piny gua bian ɛn ci kac dɔr kɛn dial kɛ mec kumɛ. La gaat diaal tɔn kɛn diaal kɛ lɛt kɛ commission tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ li̱w a yɛl. Tha̱a̱ŋ kiɛn jäl kɛ kɛ bi̱i̱n South Sudan mɛn ɛ bi mɔ kɛ lɛw bi South Sudan kɛ lɛw. Dɔ̱ŋ cia guic a gua, I don't know ta̱a̱ dee lɛl kɛ jɛ. A kɛn ci kɛn wä ci kɛn nɛy wä ci nɛy refugee diaal ci nɛy kɛ thuk. Liɛŋɛ jɛ gua guiɛ jɛ thok video kɛn ɔmɔ yɛ tɛm bä lat. Cɔl kɛn ciötkiɛn. Gancha. Nɛ ti tam. Bɔŋ ba moy bi kin mal. Ɛn a cɔl kɛn ciötkiɛn ci gar mɔ jiök nɛn cu ciöt na cɔl kɛ biɛ lath rɛy Facebook cɛ jiök nɔ cɛn kɛ bi la rɛc. Ɛn ni cia nɛn. Bɔŋ, bɔŋ, bɔŋ. Bɔŋ, mana ko bɔŋ ba. Ana nyua, mana nyua kɛ rɛ, diɛ rɛ. Ci gar mɔ loc nɛn bar thok thok. Cɛ dee mɛn rɛy, cɛ bi wä kɛ ŋa̱t, cɛ bi wä kɛ social media video mɔ. Cua idea. So video ni ti jiɛ kɛ dup ti gööl. Wä bikɛ bɛrɛ jam kɛ wä bi kɔn kɛ nɛn. Lɛni na thin. Jɛn cia nɛn ɔ. La video mɛ a proof mi gua lɔŋ mi dee yɛn guny kɛ jɛ yɛn ni ti la kuar Gambɛl. Jäl kɛ kɛ bi̱i̱ni South Sudan kɛn diaal, jäl kɛ kɛ refugee ni. Kä lat kɛn ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ci nɛy Nuäär tin te kä kɛm ni ci nɛy kɛ wä näk kɛn diaal ci nɛy kɛ thuk. Ɛ jɛn jiɛn in nɔmɔ ni kɛ thok köör cikɛ rɔ̱ in wi̱i̱n kɛn kɛ wä kɛ itɛm. Ɛ jɛn video pay kɛn lat dɛ kɛ thok diɛn kɛ näk nath kɛ itɛm cikɛ rɔ̱ in rit. So ba nyɔk, ba nyɔk, ba nyɔk, nyɔk yɛ nyɔk ŋot ɛ kɛn thok. Yeah, ani cia nɛn a video kɛn cia kɛ nɛn kɛn mɛc. Min bi nɛ kɔn kulɛ jakä ɔ bikɛ ben mi bikɛ pen ɔ dee kɛ ben kɛ jɛ. Bikɛ na lor kɛ jɛ ti kui̱ny mi ti kui̱ny mi dee kɛn ca na lor kɛ jɛ ba duɔp mith. Kɔ kɛn cikɛ ben kä puc calɛ kɛn diaal kɛn cia nɛn dɔ jäl kɛn kɛ ka̱kɛ ni South Sudan kɛn diaal tha̱a̱ŋ kɛn te pol in rɛydiɛn tha̱a̱ŋ kɛn te bi̱i̱ni li̱yɔ a yɛl kɔn ji̱diɛn. Tha̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛn puɔ̱ny kɛn tha̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛn puɔ̱ny kɛn puɔ̱ny ɛn makɛ mɛ ŋa̱c kɛn puɔ̱ny kɛn te lɛl commission kä police tabɛ. La cɛ kac dɔr kɛ li̱w bar. So ɛŋu go̱o̱rä mɔ banɛ lat. Ji̱n mɛ ni̱n ji̱n ɔ mɛ ruan ji̱n ɔ jiɛc wi̱i̱du kere. Luäŋna mɛ tɔt di̱n a luäk jɛ luäŋna. Kɛn diaal video diaal ti lät kɛn kɛ kɛn diaal lät kɛn kɛ ko̱n ɛnɛ. Jäl kɛ kɛ RPG ni RPG ni ti nööŋ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Imagine mɛn jɛ nɛn mi ji̱ ram ci cieŋ Gambɛla guɔ jiɛn wä kä piny dok. Kam mɔ kɛ lo̱w tëëkɛ federal tëëkɛ Mɛkɛlɛkia. Balu ka buɔbɛ kam mɔ kɛ lo̱w tëëkɛ dec tëëkɛ Mɛkɛlɛkia nööŋ kɛ kɛn ka kɛ ŋa̱t ni. Nööŋ kɛ kɛ thul biɛli kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ lo̱w. Nööŋ kɛ kɛ thul biɛli kɛ jɛ. Kä thil mi ji̱ kumɛ jɛ lar. Okay. Yɛn kuan Nuääri ŋu bia kulɛ lar. Tëë mi bia lar. Mi bia lar kɛ jɛ run nɛnɛ yɛn tëë mi ba gat kun kɛp kɛ jɛ. Okay. Kɔn cɛ thil. Jɛ nɔ nɛnɛ kɔn diaal. Tëëkɛ raandu guɔ, tëëkɛ raandu guɔ mɛnɛ kiɛ guɔ mi ŋi̱ci thiek kɛ ji̱ mi guic jɛ dee na luäk kɛ jɛ. Kɛn a luäk. Kɛ kuakɛ ti kɛn diaal nööŋ kɛ kä South Sudan kɛ puc calɛ. Cikɛ ben kɛn diaal ci kɛn nɛɛk kɛn ci kɛn kɛ nööŋ. Ko̱nɔ. Whatever cäŋ lɛl kɛ ben kɛ ŋu. Thil bi kɛn nööŋ. Bar kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ji̱ mɛny ti mɛny ti mi kulɛ jal kɔn kɛ. Ɛ pal kɛ kɔn jal kɛ nɛnɔ ɛ kumɛ. Diɛw jɛ cikɛ dee te jɔk kiɛr mɔ kɛɛliw. Cikɛ dee te thi̱n. So ko̱nɔ thilɛ mi go̱o̱r dual. Kä thilɛ mi go̱o̱r ka jɔk. Cɛn a nyuth yɛ video mɔ kɔ bi dan nyuɔth yɛ kɔ proof mi jɔc kɔ nɛnɛ kɛ nɛɛkiɛn cikɛ ben kä South Sudan. So yɛn kuar Nuääri tin tekɛ Nuäär zun nɛmɛ kui̱dun mi lɛpä video mɔ kɛ jɛ mɔ. Kɔ yɛn cia rɔ̱dun jek kɛ kɛn yɛn in pen a ben ŋak yɛn a kä bur biey ŋak yɛn a gua̱n ti tit pen yɛn a thul biɛlɛ. Jɛ nɔn ca ku nyɔk dhɛ teny nɔn kuar ti ciɛ yɛ. Kuar ti ciɛ yɛ ti ciɛ yɛ. Tin ŋäcɛ la thuɔk nɛnɛ mi thil community. Cɛn dɛ te kuäärä. Kuar a tɔ ŋäth kɛnɛ guam mi thil community. Ci ran dee te kuäärä. Ko mi thilɛ community ŋäth yɛ gua̱a̱n ɛnɛ kuäärä mɔ ci dee te thi̱n. Mi thilɛ nɛɛku kuäärä ti thi̱n ɔ ci dee te thi̱n. Ji̱ ram kun a la pen ben mi pen a ben ko nɛnɛ ben a ben. Ɛŋu bi kulɛ lar ɔ kɛ kɔrɛ? Ci wi̱du lɛl a kääpɛ. Ɛn ɔ kɔm ti thi̱n ɔni. Ti kɛ Nuäär thun ji̱n kuäär wan thuaarä ji̱n ti kuäär wi̱n nith ji̱n kuäär wi̱n nith. Ci wi̱du lɛl a kääpɛ ci dee guic ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ nɛy ti. Mɛ cuŋ kɛn kɛ ci man kɛɛl ɣöö nɛnɛ te kɛn thi̱n mi te community thi̱n jɛn ɣöö nɛnɛ jɛn bi kul tɛɛ gua̱a̱mɔ mi thilɛ community thi̱n ci na dee ruac. Ka yɛn ga ŋu ga, ga ŋu ga yɛn ga Nuääri ga thil yɛ kɛc luac ɔ ga la lɔc ran ca jiɛk kä yɛ ci na fil nɛnɛ nɛ kɔ ti̱ti̱. Ɛ kɛn kual te wi̱i̱ kuam kɛ tɔnɔ. Ci yɛn a fil. Thil yɛ feeling mi ci jɛn ɛmɔ. Luäk yɛn nak cak yɛn nak ɣän nɛ mec ti wa nööŋɛ kɛp yɛn kɛ ca mec bi naŋ. Kɛ tɔn RPG ni cia nɛn jɛn nak kɛ nööŋ kɛ ni kɛ jɛn dee rɛ̈ɛ̈k ŋäc kumɛ. Ɛ guic kumɛ jɛ kɛɛliw ŋäc kɛn ɛ cikɛ ben kɛn diaal kɛn nɛɛkiɛn. Duŋ ci ɣöö ci na te ko̱r dee ruac ɛlɔ̱ŋ kä ti jiäk dee kɛ lak. Ba rɔ nɛnɛ mi ti na ko̱r ci na rɔɔdiɛn bɛl kä ca ruacni jiäk cakɛ lat kɛ. Ban mi go̱o̱rɛ kual lar yɛ yɛn kuar Nuäär zun diaal. Jɛn ɔn cia nɛn ɔ ca na lɛp duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Kɛn ci manikiɛn lɛp duɔ̱ɔ̱p jäl kɛn kɛ mäc tin cia nɛn cikɛ ben kɛ kɛ. Kɛn diaal kakä ni jäl kɛn diaal kɛ nyin South Sudan. So ba nyɔk play one more time ɛn video. So go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gua. Mi kuay lɛp kɛ jɛn mɛ lɛpɛ jɛ go̱o̱rɛ bia guic jɛn ɛn ɛ video kɛ tin ɛ mäc di jäl kɛ kɛ. Jɛn luny in jɔk kɛ näk nath ɛn ɛmɛ. Ɛn cia nɛn kɛ rɔn ɛn cia kak ɛn duŋ South Sudan kɛɛliw. Ɛn cia nɛn. Ɛ jɛn luac cɛ ridiɛn ɛnɔ. Nɛn bini luyu a yel tɔn nyin Gambɛl. Ɛn cia nɛn bini tɔk bini luyu a yel tɔn nyin Gambɛl. Ɛn cia nɛn kɛn wä luac cɛ ri. Nyɔkɛ jɛ guic ɛ gua video mi cia guic ɛ gua ba tiɛ jɔk. Kɛ tin ni jiak nɛn ɛ kɛn yini refugee yini kɛ thuk. Nɛn ɛ gar mɔnɛ liyu a il. Kɛ tɔn kɛ bini liyu a il tɔn nɔ gar ti jɔk nɛ bi South Sudan. A tɛ jɛn ɛn dhɔŋ kɛn yɛ tɛ ci na ben kä South Sudan kä kɛn ci ben kä South Sudan lɛl kɛn ɛ ŋäc kɛn. Ɛn jɛ nɛn. Bɛn cikɛ ben kɛn diaal kɛn nɛnɛ bi nɛy kɛ thuk kɛn diaal nuɔri ci nɛy kɛ bä päl. Kɛn ni jɛn tuk dɛn ɛmɛ. Kanɛ ni yɔt ɛmac. Ruac kɛ thok jɛ lɔŋ liŋ nɔ tamam kwes. A thilɛ thok dɔŋ ŋäc kɛnɛ kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal ci ben. Look, we have a lot of proof here, guys. We have a lot of proof. This thing is very, very, very nice proof. Yɛn dɛ kuar la kuar nuɔri. Video mɛ kapɛ jɛ kuɛ download. Tinɛ yɛ kɛm nɔ nan. Video mɛ guɛ jɛ lɔŋ kapɛ jɛ guɔ. Video mɛ wä kɛn cia bi luk kɛ jɛ nɛ mɛ ba kɛn cia nyuth federal government. Jɛn ɔ wi̱dun cɛ mal. Look, guɛ jɛ gua video. Thaŋ kɛn kɛ pol in Gambɛl. Thaŋ kɛn dee in ŋic. Video yɔ mi ci jek. Guic kɛ gua ben thaŋ kun biak ŋic. Böŋö, böŋö, böŋö. Böŋö, manɔ kɛ böŋö ba. Ana nyuak, mana nyuak kɛ rɛ, diɛl rɛ. Ɛ guɛc. Thil mi go̱o̱r a nyuak cɛ wi̱du leny yɔt rɛ, ci nɛ jek video de. Ɛ jɛn ɛn bar video mɛ thil kuat dee jek ɛ jɛn. Jɛn video cɛ bo̱o̱r ar. We are intelligent. Video ni kun mi nɛ kam raar. Whatever. Mi ci cak tɛn rɛy puɔn adu. Mi ci ran te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba video ni ku kam raar. No matter what. Tiani kɛn diaal bikɛ bä raar. Nɛ mɛ jɛ lat go̱o̱rɛ banɛ lat. Mi thil mi luäk na kɛ information. You need to work hard. Nɛ mɛ ɛ go̱o̱ny mi gua̱a̱ lɔŋ, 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 lɔŋ. Nɔmɔ jɛn kuäär yɛn mɛ yi duɔth mɛ tekɛ kɛɛdä. So ba päl guɔmä. Yɛn kuar ti la kuar nuɔrɛ ni cian ɛn video. Cä ruac la go̱r, cä ka̱ny la go̱r, cä wet ni la go̱r. Ɛn kuiakä pin ben kɛ nɛ kɔn. Kuiakä pin ben. Yɛn ni di la nuɔrɛ a ŋaak mi ran wä bek a mac de bi ran jiö cupä. Thil mi lät yɛn. Min jɔak. Jɛn ɔ nɛnɛ mi tëëkɛ wɛy mi dee yɛn a luäk kɛ jɛ. Dee yɛn a ɣɔn. Läti kɛ piny, läti kɛ ŋu, jɛn jakä tuŋ tuɔk kɔn. La ko̱r ci ben jɛ raar. La ni ti ci kɛn loc jɔk baŋ. Tekɛ kɛ step ni diɔk ti kɛn bi kɛn kɛ naŋ. Okay, ko̱r di̱tɛ. La kumɛ government, ŋa̱t government duŋ federal, federal government guic ni jɛ kɛ pik kɛ ɣöö nɛnɛ ti ci kɛ ben mec. So can kɛ par mɛ lɛt kɛn. Otherwise mi kɛn yieth kɛn a bikɛ na thuk. Buɔ̱ny dual jɛn ci ɣöö nɛn tim dhal nɛ. Okay, kä kɔn ŋu banɛ lat ɔ. Ɛŋu la next step dan? Just think. Think. Ɔnɔ kɔn ni bi car ɛlɔŋ kua ti thin. Ɔnɔ kɔ bi car ɛlɔŋ kua ti thin ɔ. Ŋäcni ni jɛ gua wä ni tin dial tuɔk ki ti lɛ rɔdiɛn. Bi kɛn kɔn thiec di kiɛ ci kɛn kɔn bi thiec di ŋäcɛ ji̱n. You guys, go̱o̱ri jɛn ɛn ɛ bia car kɛ rɔɔdun. Okay. Jɛn video cɛ nɛnɔ. Yɛn Nuäär diaal tin tekɛ Nuäär zun yɛn diaal bä nyɔk luny kä yɛ nyɔk kä ba lat yɛ nyɔk, ɛ nyɔk, ɛ nyɔk, ɛ nyɔk. Ko Nuäär mi kan la do̱r la lath kɛ jɛ, ci ŋa la wee wi̱i̱dɛ. Ko duŋ la wee wi̱i̱dun lia̱a̱ di̱i̱t mɛ dee cɛ te dhal pam cɛ dee tuɔɔk. Ko ca lat yɛ lɔŋ garɛ, ta̱yɛ kɛ do̱ri̱ni. Nɛy ti bikɛ ben kä yɛ, nɛy ti bikɛ ben kä yɛ, nɛy ti bikɛ ben kä yɛ. Ni kä wäl, ni kä thousand ci ŋuaŋni puɔ̱nydɛ. Cia wä lɛ run math yɛn kuaŋ ni yɛn. La do̱ri cäŋ lɛ la ram kɛl la na ker. Dee jɔc ko̱n nɛnɛ dee na kɛn. But yɛn cia go̱r nɛnɛ bia min lat kɛ yɛ bia liŋ. But duŋni ɣä ko ci jɛn gua̱ bɛl na rɔ kɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱k kuur ba rɔɔdan kulɔ bɛl kɛ jɔk ci lia̱a̱ cɛ ku thok ben cɛ ben duŋni ɣä nɔ. Ta̱yɛ kɛ do̱ri̱ni. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn diaal ban dhil tekɛ do̱ri̱ni ni ciaŋ teni kɛ do̱ri̱. Kɛ ɣöö nɔ ci kɔn ɛ ŋa̱c kuanɛ te bitdä. Respond dan ko ca na bi respond ci na bi tetdä nɔmɔ ni thil mi ŋäc kɔn ni thi̱n. So jɛn ɔ mɛ jɛn ɔ jɛ lat yɛn mɛ naan ɔ kɔn diaal go̱o̱r kɔn ɛ mal. Bia ŋa̱c kɛ wi̱c di̱i̱t inɔ. Go̱o̱r kɔn mal. So thil mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn kui̱c mi go̱lä. A jɛn mal kärɔa go̱o̱r kɔn. But yɛn kua̱r Nuäär zun bä nyɔk luny kä yɛ nyɔk ba nyɔk lät yɛ. Wuni cuay na pen ben nɛmɛ bä luny kä yɛ run. Kä thil ŋuɛ̈tni bi yɛ päl. Whatever jɛn ɔ bi jiɛn wi̱i̱ kuam ti thi̱n kɛ buɔ̱m. Bu nyuur guam dɔ̱ŋ. Thuɔ̱k ko̱r ɛmɛ mi jɔɔcɛ te du tëë thi̱n. A lo̱k ɣöö pen in a ben kä jɔɔcɛ pen in a thul biɛli. Ɛn wec ti thi̱n a ci bi nyuur thi̱n. Yes. Ci bi nyuur thi̱n. Jɛn ɔ bi rɔ mat ji̱ bär guami kiɛ bi rɔ mat kä Abuɔbä kiɛ bi rɔ mat kä Gɔk kiɛ bi rɔ mat kä ɛn wec bi rɔ mat thi̱n bi rɔ mat kudiɛn. Kɛ wi̱n ɛ luny jɔk. Cɛ bi gɔaa kɛ jɛ. Otherwise woc tetdu. Mi te duɔ̱p din a luäk kɛ jɔk ɔnɔ lɛni min lätdɛ luäk na. Ko̱r jɛn ci ku thuŋ rara ca gat manikun näk, ca manikun näk, ca nyiekun näk, ca gatkun ca kɛ näk. Yɛn ɛn video i̱ nyuɔth yɛ cikɛ ben kɛn diaal thɛrɛm ci doth jäl kɛ RPG ni ɛn kɛn mɛ tuɔɔk kä Ethiopia. Ba mec RPG ni bakɛ nööŋ, ba PKM dit bakɛ nööŋ, jäl na kɛ nhiam kumɛ kä thil mi lar kɛ kɛ. Period. So can rɔ ran kɛp kɛ gɔw kɔn. Wä na gua̱a̱ ca ŋuak ca kɛ jek tin guec kɛ dee go̱r tin a tiɛm wä na cikɛ cop. So ca kɛ go̱r bakɛ lat, but canɛ gɔaa. Canɛ tɔc kɛ mal, banɛ jek run. Ɛn ɛ tiɛm bä bɛ raar ta lät wal ta ni kɛ thiaŋ nɔ bä lat ba̱ny piny. Bä bɛ raar ɛn ɛ mi ci ben la information kɛ lo̱w. Ba clear out ba̱ny lat piny ɛ dɛm ruac kɔn ŋuɔt ɛ ta lät. But the point wä nɛnɛ, canɛ tëkdan, canɛ jɛ gaŋ, canɛ rɔ̱dan ŋäth. Kɔn Nuäär cɛ Nuäär a ŋäthɛ. La information ti ran ka käm yɛ dun la ka käm bar kɛ yɛ kiɛ käm kɛ buɔ̱ny kɛ yɛ dee yɛn a ŋäth. Dee yɛn a guic nɛnɛ dɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. But thilɛ ram dee kac ni kɛ, thilɛ ram dee bäkɛl kiɛ bärɔw ti dee ca̱a̱t kä la ka lat kɛ kä bikɛ tuɔɔk la thuɔ̱k kä dee yɛn a guic nɛnɛ la kac ni kac. Guɛc jɛ kä yɛ nɔmɔ da̱a̱ wä nɛn te wi̱cdu kɛ kɔm kɛ te wi̱cdu kɛ juey. So you have to think. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bi raan wä bi dhil ŋäth mi kän kɔn ŋi̱eec kɔn nɛn bi kɔn nɛ kɔn ŋäth. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bi wi̱c rɔɔdu thiec kɛ rɔɔdu. So ci lɔcdä jɛ tɛth. Bian yɛn kɛ mal. Wi̱cdu na te cuŋä ni kɛ ta̱a̱ ca la jɛ kɛ jɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ. Jɛn di̱i̱t diɛn ci ben ɔ. Gua̱n kɔn diaal bäkɛ kä Pagak, bäkɛ ni, bäkɛ ni. Cukɛ ŋak ji̱ ram mɔ. Duɔ̱p bi kɛ ni kɔn ben kɛ jɛ kɛ duɔ̱p bi kɛ kɔn ben luäk kɛ jɛ a kä bärɛc. Jɛn ɔ jakä thuŋ tuɔk kɔn. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ. Nhɔakä yɛ lɔ̱ŋ. Banɛ jiɛk kɛ nyɔk. Cua diɛɛr kɛ kui̱dä. Never mind. Cua diɛɛr, ran ci diɛɛr. Thank you.